Yabanta sehlalani phansi ke sahlalani phansi yothi niyayazi mosintwana ukubana one of our modules is in court, and then if usemva buyela kula video yayizolo so that uzoyazi intwana ukubana sithetha ngantoni and ke ngoku ngubani ingqina lethu. So izolo ingqina lethu linikeze i-testimony yalo, and then namhlanje uya cross examination. And ke ngoku bantase izolo ne ndivile lento intwana ukubana no man utolika lo ikhona into erongo ne hayi namhlanje wasibeka istamp wathi everything is wrong. Banta itolika le yabantase I don't think laa mntu lowa ungumZulu, because akakwazi into nokubana athathe like akakwazi ukutolika isiZulu basically. I think amanye amagama esiZulu akawazi into nokubana athethe uthini, not that akawazi nge-English but akawazi i-meaning yegama, uyaqonda, not i-translate like kwezinye izinto abantu asebebethe direct translation itshintshe i-meaning altogether yalaa nto uthethwe ngicele. And ke ngoku uzofumaniseka uba mhlawumbi sometimes i-lawyer izawubuza i-direct question ne ibuze ucele, i-interpreter axelele ucele aphendule direct answer, izayithatha laa interpreter izathi buyela kwi-lawyer ibe ibubutyobo la answer kacele, izawuphinda i-lawyer ibuze the same thing because the lawyer is thinking into nokubana ucele akaphendulanga kanti undosi uphendulile nkosi yam. It's just that le I was so frustrated but ke bantase sizawuthini, masingene kule nto ibisenzeka namhlanje. So namhlanje bantase niyayazi mos u-accused number 1 nguKekane, and then u-accused number 2 nguDiego Mabusela, yaqonda. And then bantase nithe izolo benibuza uba ngubani u-accused number 5. U-accused number 5 ngumntana kaDiego Mabusela, which is accused number 2, ngumntana wakhe. So into eyenzekayo ngela xesha lalaa nto lala hit kaTebogo Bejane, imali yemka from i-account kaNomkitsi yaya kwi-business account kaNthabiseng, which is u-accused number 5, Sharp Chomi. So ke ngoku uNthabiseng yena wayitransfera bit by bit etransferela abantu, yaqonda. So ke ngoku uNthabiseng is being accused of money laundering ne, and then utatakhe nobhururu wakho Kekane, they are being accused of executing the hit, right? So ilentoza igqwetha ebelikhoyo namhlanje ebeli-cross examination ucele ibiligqwetha lika-accused number 1, which is uKekane ne Sharp Chomi. So ke ngoku baphele boyi-2 because aphelele amagqwetha oyi-2 amagqwetha lika-accused number 1 and 2 phele boyi-2 besenza into enye because I think their defense is the same, Sharp Chomi. So i-challenge kanjani ke ngoku i-defense i-challenge kanjani i-testimony kacele. I-defense ithi kucele number 1 into nokubana Mr. Cele understand nayo into nokubana uJoe Ferrari Sibanyoni u-fast car survived leya hit ne athi ucele ndiya-understanda loo nto nam kuyaphila, yaqonda. Kuphinde kuthiwe kuyo into nokubana he was shot twice, athi ucele andiyazi ke leyo kabini, athi hayi andiyazi ke leyo andinoyazi. Iphinde ke ukwi-defense ithi siyaxelela into nokubana udutyulwe kabini, and ke ngoku udutyulwe kabini phi esuswini. And ke ngoku njengoba edutyulwe kabini esuswini nje, if ebedutyulwe zii-AK-47 ezuthetha ngazo ngengasurvivanga ngekuthethwe enye into namhlanje. So thina siyi-defense kaKekane banomjita noMabusela sithi thina nto nokubana nguwe odubule u-fast car sithi nguwe odubule u-fast car, whether umdubule ngemistake or intentionally asiyazi, but wena udubule u-fast car yabandaze hayi baphuma apha. Bathi ke ngoku enye i-defense abanayo into nokubana ucele wazithethelela wathi ucele into nokubana no mna eyam imiphu ibingazukwazi into nokubana igqobhoze i-BM because mna bendidubula kwi-BM, andifikanga nofika kwelaa cala leFerrari ne-Golf R, bendidubula i-BM mna. So ubungazukwazi umpu wam njengoba usitsho wena into nokubana umpu wam uwiki ubungazumbulala umntu, but kwaloo mpu uwiki ubungazukwazi into nokubana ugqobhoze i-BM uyodubula uSibanyoni ngaphaya umdubule 2 bullets kwelaa cala lineFerrari ne-Golf R. Wathi ucele ayikwazeki loo nto leyo, if uyandidawutha singahamba siyoyiphruva
singahamba siyoyiphruva kwathiwa ye akho nto uzawuphruva yintoni ngoku wena uyi-expect entweni zemiphu kwathiwa hayi relax acele relax kwabe kusithiwa kucela into yokuba uthi ubuleliphi because sifuna usibonise le ndawo ubulele kuyo and then ke ngoku usibonise into yokuba i-BM ishaye phi la yi-10 ngiyakhumbula mos i-BM iye yashaya isilolo and then yajonga ngathi yaphuma so kuthiwa ke ngoku makabonise ucele ke ngoku enza i-drawing wathi ucele hayi ke andizelanga loo nto apha andiyonzobi mna andizelanga uzozoba apha phumani kum guys kwathiwa hayi fondini kuzawufuneka uphendule imibuzo kwathini wathi nifuna ndizobe wathi guys can inimele ngozoba nizawuzobisa abanye abazayo abazaziyo ezinto mna umsebenzi wam phaya ibikuyogada ndiwenzele lo msebenzi wogada bafika abantu abazizikrelemnqa ndaqhubekeka nomsebenzi wam wogada yafabantase hayi sharp bephinde ke ngoku i-defense ithi into nokubana Mr Cele uthi kuye kwathini ngelaa xesha kukho la mazwi wakhuphileyo wena uthi into nokubana wayethethwa phaa ngelaa xesha kuliwayo ngemipu kwakho umntu othi ifanja athethwa ngeyiphi language la mazwi athi undosi hayibo nditshilo nje izolo into nokubana athethwa ngosizulu yaqonda izivile kaloku isizulu yabo kwathiwa wathi lo mlungu ligqwetha wathi wena Cele unayo wena indawo because kaloku awukwazi ukuthi into yokubana ithethwe ngesizulu ibe i-client yam ingasithethi isizulu i-client yam ayingomzulu ayisithethi isizulu wathi undosi ye kuserhawutini ngabona apha kuserhawutini uzawuthi ungumpedi usikhuphe ngempumlo isizulu yava wathi uzawuthi ungumtsonga isixhosa usikhuphe ngempumlo ndathi buza phaa kum because isivenda ndiyaqhabalaka kutsho mna ke ngoku nditsho phaa yaqona yandase so uyabuzwa ke kule nto ucele into yokubana utsho njani so ucele wayiphendula nice wayithatha u-interpreter wayikrwabaza ithe ifike emagqwetheni andayazi nempendulo ephenduliweyo because what was that hayi interpreter bantase hayi ndi-frustrated like basically bantase i-defense kakekane noMabusela is basically saying i-clients zabo were not there on that day they were not there and ke ngoku yonke into ucele ayipresentayo ipointer out into nokubana babengekho phaa ucele uthi yena into nokubana mna ndithetha into enye into nokubana aba bantu zange ndibabone right zange aba bantu mna ndithi naba ndibakhombe ndithi naba because kwakusebusuku yayizi-past 11 okanye zi-2:12 ebusuku so zange ndibabone kakuhle aba bantu but into endithethayo eyenzekayo yona ndiyayazi eyoba yenziwa ngubani kwathini it is for the court to prove not me and also bantase ndingenzi ngathi ucele naye is innocent kuyo yonke le nto because indlela aphendula ngayo yabona umuntu ongafuna ucooperate man abuze imibuzo uyagwexa silitsho igama lesixhosa xa ugwexa ke bantase it doesn't mean into nokubana ngukrwada kukho umehluko yabo xa ugwexa mos ungumntu ndingenaphi like awukho krwada awukho andiyanzi ayibeka njani bantase but if ungumxhosa uzayi-understand le nto ndiyithethayo because kukho umehluko between umntu ogwexayo nomntu okrwada so ucele uyagwexa so njengoba egwexa nje people take offense because ugwexile and ke ngoku when you are not like when you are not a Zulu speaking person usiva umntu egwexa uzawucinga fancy uyathukwa it's very easy there's a thin line uzawucinga fancy uba uyathukwa so there were many times where undosi exelelwe into nokubana yefondini kuzawufuneka ulungise isimilo sakho because isimilo sakho asimilanga kakuhle uyaqonda and ke ngoku bantase ezinye nam I felt like ayizi-valid because ezinye kodwa I was like bayayideserve because ubaxelela ucele bembuza into lokubana unayo nayo imatric wathi ucele ingenaphi into yoba ndanayo imatric ndiye ndinayo but ingenaphi kuyo yonke le nto sithetha ngayo ingenaphi andizelanga uzofunda apha umsebenzi wam umnye mna kugada